Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, sarkir kaq-anr aryamq par biflaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 5-anr yawbae ngae nan gui ghae-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov taq-euq mae laer tafler-awr nae sarkir kaq ghae ma arlawr. Khoerlof durni, ngaq-euq daefzir-anr khawfni aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, aqma uqma lafkhoer nae ngar maqdaef dovle minav-aer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tserdov nga laer mawrlar nya arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae heulof mawrlar nya laer ngeur nar-aq, ngaq-euq garkawv ya aer nar arlawr, ngaqma nga toq laer ngeur nar-aq, zaqsiq ghaq baw-euq mae arlawr. Aerkhawf, aqjeq-ir jeq ghae nae shirbyov jir-euq maqsiq, ngar tiq ghaq dzer lar-euq taef arlawr. Teumirnae ngar tiq ghaq daef taef ngaqma zaqsiq ghaq baw-euq khawf arlawr. Heugar ngar sharnoeq haw ngae, ngar aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, aqma uqma-anr nae maqdaef le minav-aer, Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr Miqyaer ngaq-anr tserdov-euq nga laer mawrlar nya. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-eu ghaq bi dzer lar-euq nga laer mawrlar nya arlawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda maqbaw uqtaf-aer, maernmr khawf maqbaw arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tserdov-eu baqdanae, iqnan keuvni yawdaef yadaef-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae, maqaer jircoer ni jav mir-a arlawr. 1991 khof-anr ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mawrjoer ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf lar-euq ma arlawr. 1991 khof-anr arlawr. Aerkhawfni ngaq-euq daefzir maqpar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nga laer-aq, ngaq-euq daefzir maqpar arlawr. Heulof-aer aqdzawq dzawq dzawq-aer yakhawf dawr jirpaf dawr laer paq-aer daq laer heulof daef ma arlawr. Ngaq yawdaef daef lafkhoer arlawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf taq-euq tiq ghaq pyeuf khawf ngar heulof daef yaf-euq ma. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf zaq-euq tsawrhaq deuq jir heulof daef jir ghawqmya jawr-a siq arlawr. Khoerngae povjawr-aq, 1995 khof byanlar-awr nae arlawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar mqmaq arcaev nar-eu tiq hmq yakaq ma arlawr. Mqmaq arcaev nar-eu khoer tiq hmq yakaq-euq baqdanae shirtaw taeqni nar-euq ma arlawr. Nyiq nan smq nan nar byanlaf-awr nae saqlaq tiq ghaq kurlaf-aer nae bi haw ngae, ngaq mqmaq lafkhoer bawvur marbyoe nyiq byoe paef-aer dzeur-euq mae arlawr. Bawvur marbyoe nyiq byoe jeq paef-aer dzeur-eu ngaq ngeur nar arhu janrtav jawr-eu baqdanae saqlaq ghof deuq-anr maqghoe ni, pu-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe ghoe-aer mqmaq binyaef binyaef-aer laejae laejae binyaef baqdanae bawvur nyaef paef-euq mae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae uqshoe Jarlif lafkhoer gui ghae lof-aer, ngar aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr ngaq-anr tserdov taq baqdanae ngaq-anr bidaef ngaq laer ngar khoer jan le arlawr. Khoerngae povjawr-aq saqlaq khoerghaq nae toeqmaeq naeq-awr ngaq-anr bae seryoq-anr bae tawq ghae-euq mae arlawr. Seryoq-anr tawq ghae-aer nae mqmaq paef-eu saqlaq arlawr, manrdawq narghawq khoerser siq-aq ghaq ngar nae arlawr, paef-eu paw saqlaq ghaq ngaq-euq armar paw jav ghaq cawv ma nae cawv-awr ghawrdov haw ngae, yawbuf ghawqmya dovle-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq arcar paw par cawv-awr nae par heudov ngae yawbuf ghawqmya dovle-eu mae arlawr. Naqliq tiq khaeq lor laer jaqnanq gar-euq lawnmr-aq, ngaq-euq daefzir-aq mirtsaq khoertav maqpar yajawr nga laer aer-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq saqlaq ghaq khoerlof aerlar ngae, myavnuiv nuiv taeq-aer nae Sanqpaq Miqyaer ngar guiqlanq khoerlof shar le, Aqda Miqyaer-or laer ngaq-euq daefzir-anr yawdaef parbi daef naeqlaf laer, yawdaef parbi daef naeqlaf nar ngar dzeur yaf ngae daef-euq lof-aer, yakhawf dawr jirbaq dawr paq-aer daqdaq-aer, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf khawfni ngaq nae daeflaef daefca-euq yawqjeq navluf tanqshar ma laer, ngar nya khawf bym khawf maqnya khawf maqbym khawf, nawq gharduq sarkir kaq ma laer Sanqpaq Miqyaer-anr khoerlof-aer aernaeq le arlawr. Khoerlof aernaeq ngaejawr-aq ngaq-euq daefzir lafkhoer ngaq-euq ghawrmawr-anr bae saqlaq ghof deuq mqmaq paef-eu kuvlawv-anr bae tawq-anr ghae nae ngaq-anr mqmaq paef dzeur-euq nga arlawr. Ngar mqpar noeq-aq arlawr, khoerlof guiqlanq shar ghaq ngaejawr-aq, ngar mqpar noeq-aq, nishawq mq byalar ngae ngaq-euq mqmaq paef taq-awr nae ngaq-euq bawma garjir khawf ircuf bidov-eu maqmuiq jeq bi yoerjae-eu panq taq jav-euq mae arlawr. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr Jarlif ardeuv tiqdeuv biflaf-euq mae. Jarlif ardeuv khoerdeuv-aq paqjeq nga laer ngeur nar, Jaceuq sanqbof 118-eu-aq 17 nae 18 mae arlawq. Ngar maqya shir-aq siq laer, Miqyaer-euq garkawv ngar ya cafgaq siq laer heulof boftaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae khavdui dui-eu jeq ciqtanq ciqtaeq-eu jeq maeqnaeq laf-euq khawf, shirtaw taeqni ghae-eu jeq maeqnaeq laf-euq khawf, shirgar maqya keuv-aq siq laer boftaq-euq mae arlawq. Jarlif teudeuv ngaq-anr bifnaeq laf-awr nae iqnan keuv Jarlif teudeuv ngar nyaeftaeq taq-euq ma arlawq. Teumirnae ngar khar ghaenya-eu lof-aer maqnya khawf maqbyan khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kaq ma arlawq. Teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq, tiqtiv sar tiqtiv heulof-aer daeflaf-euq maqja jircoer-a arlawq. Khoerlof durni aqyuif nyir deuq daefzir jir maqja jircoer dur arlawq. Teumirnae yawqha-euq khoertav yawqha-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae toeqmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae janrmaeq naeqlaf-euq, mrnaeq laf-euq gar maqgui jircoer-a. Teumirnae khoergawr tafler-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer yawqha-euq daefzir garkawv sarkir kaq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan aryaq nymr nymr yur-awr heugar naq ma arlawq. Maeqhu paw sarkir par kaq caf taef-a laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Narhaq luf-eu yagaq-euq gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.